mosani ngoganyete na korenda ndokuganyete Nigo toko ganyete aye. Okay, biyamono to sabe mutonginya sain biyona so tori wage to ende te kugira kuwa sore romana ito no to chaga ende semende na pasta kingoina igo uwanja ko koreke aso gotegera kuringa ri abono to asabira asiteria yesu motori ito. Amen. Pasta ita ngakine yayo no karibu. Q&A session has started. Morandi Peter, unmute your microphone. Oh, okay. Okay, thank you. We're okay now. Okay. Yeah. Thank you very much. Nagokire asinya sai naenda toire hitukuria rero. Naigure matuomeranira twegene ngenya sai nagende tukukwana na intwe erinde twegweri ogiri yaye. Eneri tuko ria gatatu. This is that day. Twarigereirie ekebungo buna mwakebegete eganga yino yabali mwari kuroberia ekebunge twakirigereirie ase about original meaning, original intent. Keria omoriki amusi arengeretie kodebya abaisiraeli twakirigereirie. Lakini ekebunge inatogoroka original meaning ekebunge kiekyo abaisiraeli bakanga kuwinya sai amuze kabade injubano onye muangire koigwa eriogiriaye nyasaba koje mutara senjiringie bano njwesese otanga sirezegi asitokomerana turwana nero twarigereri Israeli te gwetiri eriogiria nyasa Israeli kaombe nyasa bonse bakairugo bagoswa agitukira naba kemono igo ekomera kwa nyasa baomeranete no goitwa na koirwa so oboso. Lakini kibunge ki ngibwate secondary meaning nero neri nkorengereria abaroberi bekambi babwate in mind neri ogotera gotwatera etimu song iratenga hendenga gorigereria otero kunga kimwago chorete inkindu kikero motegiti toiwe ogotero ko yatama ntumanyiti kagucha ntumanyiti ekaroma nenya sai agucha igo tugo sabanga ekaragucha atonyore turendeti okurenda nkoroki atonyore turi yange osoburutu bwaye ekarakora tuburutu bwaye asisi na kyogotero gogotero nekebunge ke this was the secondary meaning engenje ya kabiri ekebunge ke kegoteba nga intore yange kumerana na nyasai o no moturi ekeragucha irindo soburutu bwaye na ile itoroka secondary meaning now neye nera se kebungo bune nyasai ari gete ase mataye 24 ya oteba ntumanyi tekera gucha abutwatera ntumanyi tekera gucha se mambia ose magoroba ose mubasugati igo togo sabanga ekera gucha onyogocha mambia anyore ntorenditi onyogocha magoroba anyore ntorenditi onyogocha mubasugati ntobasako nyoranga twasekere iruisiko inero secondary meaning bono na enero nkagirite yaringi ganga yabali bakubanga se ekambi korengano twatero ogotero
otero ko musugo wotera butambi mukurigereri amo meaning na ere igwero omanno ito ngochari lakini ntuma itekera gucha urire ira ngana chichi ekya ntuna ba Adventista iko twagachitinga omanno ito ngochari Yesu Kristo ngochari eria kabere na chita agatukwera no gotera twatera na ngochari otuogia atoire iguru Matayo Yohana 14 na begoteba let not your heart be troubled imyo yene moja nika simyo ye lakini mwege na sinye sai na sindi igo ngo na chire kwa roseria se ngo chande ekerongo cha kubugia ninyore inumore yange muri ready kwaso asuburi twanya sai that's the second meaning ebeke yange kumerana no mane no ino that's the second meaning to di nebo ebeke yange so kumerana no mane no ino no mane nya sawo ito eye nere seni enene ase Biblia yuko kwanda no koye nga o mane ngo chari na bali agoje koye wikabatuke bale yange Yesu naruete emerenganio emenge egosegitanga ekeragucha nanyore abantu bibigite yange ekeragucha megano ya enero emingi emero Matayo 24 na begoteba ntumanyiti onitayo mayite garo managucha Yesu manyinote onitayo manyiti amaraika iguru tamanyiti no man na Yesu gwiko manyiti tamanyiti omonto manyiti no yo magwika tada gwiko mayite nga india etarikiye gauje india goche igo abande mons pintwe no ko bange na kyate bange ebeke yange bo omerane no manne ekeragocha anyore no rendete dabate betega eke na bairore tas Matayo 24 ukwebe kange negente kenema kyubo Kristo kyugo kwakebere kwa Yesu Kristo ebunge 24 egesieri kya 24 ebungo 32 abate bete the Son of Man returns it will be like it was the days of Noah abate betega it will be like the day of Noah nga amaji ga chiti abantu batamanyiti wakairu na amaji batamanyiti ngandi amaji agwika ekyera mbarengi yange mbebegite yange na babatera so okoje bwakebere kwa Yesu Kristo igukora nyora abantu bandaseme mu basokano banyora igoma no kiri njira gete nakagete nkoganyare yake igo yambwata igo tiburuti bwanye sai tinigosoa igonye to ready to gosoa suburuti bwaye natebete binte bingi to gokorekero tuganyiti gatoyete omone nachichi ebintu mbiro bingi agoteba tunyare gokora na bito kuinyurani ihata baiga evunga 45 Matayo 24 evunga 45 yate who is faithful sensible servant to whom the master can give responsibility of managing his household and feeding his family. If the master returns and finds the servant has done a good job, there will be a reward. I assure you, the master will put that servant in charge of all he owns. But if the servant is evil and thinks the master won't come back for a while and begins oppressing the servant and partying and getting drunk, well, the master will return unannounced and unexpected. He will tear the servant apart and punish him with the hypocrites. In that place, there will be weeping and gnashing of teeth. Ike usikene mweke uzina mauza. Yadabanga omuntu kimusombaki omaneno yako mutigera emirimo yaye aragiriya basomba bande bamwabo. Naenda arobiri mirobiri yaye. Ekerago chanyore ngebi emigondo yaye mbiye n'ibyondi mbirozi
yako orie ekegwe kenene amwe kibona yuko gambere estate ya ne yonzingi lakini nyore oria maneno nyorirwe tari gocha bwango na igwe nabwate gasi nyingi acha kunywa marua acha koragera buya acha kuitaba baribandi umanega agocha garata atamanyiti agocha bwango garata manyiti amanyore amasai kura sumugondo nebe okoriana ni amaino emechano okoriana amaino ekebungeke uso soma era na white comment yaye yagoteba abarayibe kanisa igobatigeire responsibility nene yokorenda abakristo na kubarokeringa na liaye asobuya asoboikirani tusikulema umananya orenga twegalire nturi korokeringa ne libiya ntwe cyanditi asibale yauturusyo arusi bali abegete merobiri yabo yakuba rusi ase obakoreri bwaye abeka abando asaba igo ekero umuntu abikire imirimo yonsi ibikire anyukoro umukristo ase imirimo yonsi ubikire noboteneneri bwa Nyasaye nabahotabaya ebe responsibility kwa irwe ebe ne kanisa ebe na sense anyukoro umwe n'umukristo iyo noboteneneri bwa Nyasaye onyekore astobo ikiranu buneganeri Nyasaye nago upima ahengwa lengo mwegenwa agaragite akanywa wakore imirimo ya haso bikirani umaitubuna Daniel arengi Babyloni. He was a civil servant. He arengi efficient akaba promoted kere bitango paka igora paka asigaba igo obokore bwaye na bokoro kinga obokesi bwaye moyo bwarengi iyo nakero mwegeni osobo moboiga asari no akoja kopimerunga ngo akode temere memiya korengana no kwegena kwa erilo ayo burutu bwao Nyasaye amale kokoira asuburutu waye wakayana kale a big point and when kero muntu ndibwese akodigereria obogima bwaye no bokorere bwaye andonzi asari onye mugondo onye factorial onye school onye master onye principal onye manager asari byose bikorere ekona narengo umupasite nabwate kisukuru cy'ingabire kire sponsored school ya mane nabwate headmaster. I have not seen a man like that. I have not seen a person like that. Akoenda gisungu chikogore bintu ebintu binda akoe discount I know you make a pack to school na yanete tukaigwe bintu ne discount igo obi account to the school register. I was amazed. I said I found a wonderful person, honest, kere tongoro yes school asadenge igakora imirimo emi obudabwo umuntu kyo mananago janyoro faithful and wise aso bokoreri bwaye abuno oyu akotoka so bokoreri bwaye nekana lengi Nairobi ndo mopasa Nairobi narenge chaplain ya Kenyatta nko yenda bono chinse kiriranje abantu baruro muna barwiri bago jabangi nkanyore iraini yemo abarwiri ranchi kira barwiri mbaro aso murangu oyomo umurangu uyu umuntu munyagitari kiyo yere utari kugenda ranchi abakeri abarwiri barera ini I must see we can't romo munyagitari yo ngo ekarongo soaime munyagitari kiorega you know munyagitari omuyega akorukuga kayano gwe church member yani I was grateful, I was proud nga umuntu nara umukristo naendo komendo umukristo bwaye in a public square nebinya sako boli birebinya sako tubolinga nanyore nore ndete ekarabo jina twatera nakonyora nore ndete noro mwikire asobokari wow asopo bekire okore mirimo yawo asoko somia asoko kore mirimo andonse ase factory
ase school ase nursing home oli apo mondra maetenga onero le dependable tali konyo rwegasi na nta iko chanda barwaire iko chanda residents igasi kiti ponsi kuba kora sobi. This is responsibility. Ikintu kindi abegeta ase Matayo 25 umurengani undo bekire iga ogotuinyoringa intori yange kero managucha naba iseke bali 10 na ebekira 25 baka 25 kibungekemo baka meunge 13 intoma etomogano uyu lakini iko tokonyo kwana toinyora ninga intoto ke tolendete oyu ega tabanga oburoti bwaigoro mbore ngani no mugano wa baiseke balia 10 bakabogori kitaya cyabo okorotota omane bwenyangi buna yarengi iganga ya etesturi yabase Middle East bakagenda n'ekitaya cyabo bunego teba igaiga abandi bakagenda n'amaguta ari extra bataba kero kindi nabaturagende oyo mane bwenyangi anyorwe igo turabo butukobogima etaya na cyarengi kikubwata amaguta baka think clearly bwangu quickly bataba kitaye kinte takamaguta ande bakaira amaguta neke buyu kende babegeta akoera tubeke tosazo mane bwenyangi abande barabo abande bachi korengeli seriously mbaira enyangi ko think korengelinga in case emergency go je kitokora igo no mo Kristo wika ole okorengerelia emergency okorengelinga ikintu gite kirabanga kitokora aba bakabeka amaguta abali bande babeka amaguta kerobaro bagenda ibagweka ini nobody got a difference maguta kitajo singogachi ekero manene bwenyangi atebana unekoreka nanga ekerekiara tebagana ogoja kwake bere kwa Yesu ngware goja first century na atebane. That's what he say. Yesu na atebana so goja goja engakiria bakagereta goja aba bakanyora kerabaji ngoma manene bwenyangi oikirange bali baji kuboka bakagitaje abakore makiri maguta bakabeka ekebuyu baka etaye kigoka bali bandu baje kutabuka bakaja kitaye cyari nakibawo kora baji gusaba bali bande bakaranga ya maguta to bwate tago isana. I don't know why they were not willing to give. Lakini a point nero yobo Kristo ukristo mpore embo yobo Kristo te go sango to ko yo minu to korendi yo binempo yobo Kristo to tabaga we na kwa ose yo amata abana barata aki mama ero go saba mano kero mario goje mama ero ranya teneno obujinu ba ibna bana ba ina bona kato cyaji to go saba nganyarebe to sambere obuye bwaye bo montorie saints bali bakwete kare ba utwatanira obachenu bwa. It doesn't work like that. Go embo yo monto bune kwa gacho nero nyasaye akurireria era akoira suburu twakana igo baria batawe no anyamagutaro muragende sikumugore asiboko asimara anyamugoko badiko ene siko badikoira na bakanyora manne bwenyangi osoire naende osikire umurango. This oyo no mugano ukorokerenga ekero manena agucha arache abandi mbari bachagito bukristo bawe kagati bakarara chimbu cyabo nkiyagenderera korokyo obuye bwa Nyasaye nekero manena agucha bagosoaso bubitu bwaye igo ebekeyange komera no maneno balia kitaya cyabo cyari woka cyarege cyaogete nabo basoete ase nyangi bakaba umuyego manene no moria no manene bwenyangi ekyatero ntuma itekera agucha
lakini ubugima bwawe ubugima bwitu kitwa mwanjiri Yesu Kristo tobaba Kristo butambi tobabe egeni butambi okugene bwitu kobe moyo lituko azerituko onye astoko tokorara turare turabegini karo nari manaraje gutubukia atoira soboro tuwaye lakini turare karo tu ubegeni bwaye ebako yanga twasiriri igo foolish virgins naba Kristo baje gutuka batari yange kumera no manene ake otebaiga karo managoja akanyora mbari ready anye mbari yange nakibago korwa igo bagosikirwa isiko. It will be painful. Era bege kyo mano nga abege ndiba bere wege ndwa be myake menga sekanisa manna garagocha anyore mbare nditi no tware gotera iga na twate na tonyore ntore nditi irinde tosikirwa isiko ntoswa azuburu tubwanyeza. It will be shameful, it will be painful. Twabegera umwita matuka manga so ase kanise yiga ende kero manana gocha tonyore ntolende tusekere rusiko akige abata kiro muntu abeyange etayaye yoke etayaye butambe ebe namaguta era no way the father this is the Holy Spirit umukristo oriyo oichiriro mwikoma jenu na eroro mwegi ndwensi or no my commander nero ko mwana Nyasaye mo commander na the story igo ukugere witu emis nero. We must be spirit filled twikiri no moika no moiko nero kworokeria ugonje chimbo chitu lebere nge vitu tobe nerango yoko morigia Yesu gozu buno motori itu. That is one of them. Indokende wo janzega iga story yemo ne yabantu bae twikitaranta bara Nyasaye again the kingdom of heaven can be illustrated by a story of a man going on a trip umuntu ariko yanda siziyare akarangira basumbabaye ndabona arachire lakini kibeze mbwata nkubatigerande menya bakorera imirimo paka nakiri akamuntu bamutaranta isano akawa yo maitaranta ibere akawa yo maitaranta yemo akabate matukonsi mutando chia emere munero mokore biasara asikitarante jina bayiri bezina bayiri mokore biasara onyore morore ntumuranyore umuntu uri ohetu isano agachaka emere muri straight acha mokore biasara bya bunanye samo ete ukubwa kwaye libirenge bya ni ebenge bya norio edi chitranda ibere dera achake kasi immediately lakini yorio etu yemo I'm surprised tangoli wetu yemo nero ro kole bino mono chimenteke anyore gendakuli lakini nero chitaka kabesa kanka oizara ngokora biasara ngakinje naye gwaga keiga ateva nse kore biasara karahasira ninyore fight akaenda akamengoro akatuteka ekero monena acha akamukane aye nayo muliri monno nkwari kwira no ni bingi onye biasara byaguzinyite ukore ibindi nkwari kwira no nyine nebengi ebengi kidango yakwa interesting keigo bone tekage ndaona nyanyore yeti kwa nyorigi ikikoro kinga unatokora abantu abangi bagwate gifts kiri kinke kitayikorekana ibawe chaya bali guchibeka kikorere emirimo akiri abantu bali babwate capacity kitarande cyabo igoro kikorekana babwate rokwen gukwa bamete gukwa bamete gosoma mbare aba accountant kibeze bamete kubara basomiro osoma kongo manyekane barabwo igeko baraisi ko invest ubugimba bwabo asibabiki lakini umudara tabanga duga ganise ndo manyekane te abantu bamanyekane te baba yarabe bakwa kidigiri na bako yebere kanisa bako cho igo intu montayo manyetega igo ntoko ntoko west kiziki na kabesa ka bwate abantu bako tebumbu tempali bako kibesi nyinge chicheto ntuno akaro isando montayo ko cyari na bataba kanyayo nero rureke tukiyayeke
abantu baroba babwate ibirengere ni bagwicaye atanga genaro uno umongino uri urwete kiera jaya njikina bwate na cyo bwana akakigwa abantu bari bagwicaye bari abakristo lakini bagwicaye kubwa kwabo babwate aseigo bakoba no mubaso bakoba omubaso asenkanisa igo bacaya kitaranda cyabo yasaba mundu tayo ase ubugimo boyiga ende mona abagira abegeni batayiri taranda yo gukora emirimo akora rangi chaplain Kenyatta Hospital ina chiti nkanyora umwangirikani Anglican chaplain olengi Kenyatta nero onkorera di orientation akangira kira abarwere no gusabira abarwere no gukora I was impressed nemirimo yaye unakwa na barwere unakwiga sekretari kimurwere unakumukwania kumusaso kerabia no umubolinga kyare endogen keras incheke na korte abu ngakora ekona akorero kwa mabe ngoje kuronsa jinsa kiana ngo na sata ngo nanyo na very exhausted completely. I can't even wake up in the next morning kamanyanga etaranda yane teli chaplainsiga chaplainsi is more exhausting, it's more demanding. Abantu batakire bune chaplain itogo kora eregari up strong, energetic and smiling akini talinji igonya sai na rwiti ebyewa asagero omuntu nabyaga nditibikora emirimo ikara kutwabera abindi ebyegwe ibina bitokwanya sai gasoba bakorera bwitu erinde torete amatunda mange as Kristo Yesu una omanene bw'ubugima bwitu ngento kyugwadi nyasa ko uno bontiri abegere tiga abaguzi global. This is his gift, this is his contribution as a cancer na bale mole kanisa mole bontiri akore mole taji tega mole taji muye bolia agotokoye ereti mono baro to get messages ngole gotokoye uti no tuta itu motu no yerende ento eta bantu bande batoko bako mokonya ekeraro sire na abantu batoko technician. This is what we pray for. In a side, as a Kiria Koir, a Kore Mirimo, in the Kiama Matunda. Nataka wenda mwanga ereti anyevenero togo kero na togo rabo. Until another ereti. So why cheras? Why compete? Onye to get mo tawa aki. Aye, until no te technician tonya mano de technician moira umutreni agoko. Kero teyo. This is what we are looking for. Naginya sa akoboriga capacities kirinya sa aire abegeni kiro mwegeni akorere obokorere bwa yemere abarisia bamayona bagusabira abantu na bagusaba mereze ni bagusaba gebungo kiro montaye gwe eseme onye na avye jengora som tuntu akorete public health bugeba lakini anya barandi bando bagusaba merite kombua inkinyo gomerere jitiazo make bungo you got that but also you spend your time get accurate information, up to date information. Health is constantly changing. You get some 2000 take you go check or check information up to date. When you go be up to date. Is helpful. You go into my we don't know. Lakini keritu airwe koremere. Work on it. Expand it. Kebe nichingu. Onye no mongena onye no gusaba amasabu gusa ntwaro ekanisa yemo mongena ari kumaito gusaba buya. Yarebe nayo gusabera. Moya konda tanga yarebe nayo gosorora. Erike usiri yo gusaba. Nayo gosorora nyasai. And indeed, yareba kago saba emogonga.
jare ani mambia ta ko saba dama itu saba kabisa makote bejese biyo madia mangana dia amaya paka kwa movino ina ero saba biya so kero monto eke uki a unkiriki develop it use it kebeki ngokore kanisa twa manyanga bono ngosese ni gutore kyanya ebe no ali bona karagocha ya gocha wakore mirimo kai endo je mirimo ne miye bono na akore chi transit na kubeki na kuruzia na koira se asingo koi igo ikina kinya sai akanyite woro na kare iguru tari ara aidu na rueteri bagasikiro monto atigita abege ni bonse bakoche kanisa bakubatiswa kero monto ariye taranta ya enere abandi baramukonye bamatebinga aye igentora agotroche sikansi igentoget una bagojona kanisa yarebe tarazana ko bamulizia ibintu bya ngonya kurwania arabanda komania aba aikara muri kona igara egwa training so that they when karabanyo de biego biabo then they are assigned to do the work and they bring profit omonto uri umayite mirimo yaye kara bikura asako kore mirimo efaite yutoke nene emoko omonto nga nayo kulenda sabo skuru omwako kwanya ne superintendent no monto mya amna kwa nabalimu kwa ne birasi binde bya bana kwa yabasayo ikiroro de monto kyosomi you say superintendent the kali ngiye buri no pasa yo kuminga umuntu ako yabantu babiri batatu ye superintendent the charge would grow kikanta neki igo sitarande kinyasa aruete bona gituganyite tigato chikorre mirimo nabyawate igo to kuganya ore idro ikaranza to ganye to raire and kwaboka nga yeso ngoja no ekero ganye yeso no gokore mirimo yaye neki tarante chiria arura asore oko chikorre mirimo ekero tarante te igo to kutumeka igo dedi ko twa faida no ne bie capacity sinyasa to ira sekanza onye to iko bikorre mirimo igo bigosira ekero to arenge Andrews ntu achagite kanisa ya Africa kanisa ya Africa igo buna Africa bagoja Andrews abande bantu bande barenga barandi chi asebarwete kuru bawe Andrews asita yokorandi chikanisa cyonzi bya barandi mbaro nechi professor njiro chiraye kuchirandi ayo mwanavuzi kejo ko uri bagorandi bora ke to achaka kanisa ya Africa it taught me big lesson kero mwanavuzi ondenga ki pastor injirari ngo pastor mutangani oro onde Peter onyanchongeri baga mbeke sketch unche korandi kero mutata injenje mbeke sketch kuburinga ki why does everyone want to preach atakote konye korandi tori ntwanye kisito chandu sitwanye korandi yani so igo onyankwanye korandi ocho ruhandu kwasomi tukwanye korandi uchi kwendanga no ne samoni yosi so there must be constant exercise of talent chitu achiro na kitoko chikode me mukera lituko chibe useful chibe productive chibe twaro kwa mokuya igo ituganye tinkitogo kora ntuganye ti komoranya sai inabagi kugate we are waiting to see the Lord tukwebeka tomoranya sa ukwebeka na kuko kitaranta jinya saya to kiro muntu amanye taranta yaye inde aliki uneka taranta yaye gukina ene kere taranta yaye gukore mirimo igukina igeko twa ikoreta ubosisi wako ukonge ase kanisa taranta ne jinyingi chiro unabono one of the biggest talent yazako ayataba is parenting ngakyo kini abana bao ngakyo korra abana bao is a big talent lakini ngogo gosomi no korra abana bao monte chiskule chinge chikwegeri abana abaranda ba chisamani chisemene ne chinge you on job training yoko nyora ayo okonyoma kwa abana batogere nobody okoikerasi ngakyo korenda abana ba ngakyo basomi nebini so this is a talent you grow ekarabana bakine babere bana yugumura we have gone through fire I wish someone taught us
Those are capacities in Nyasaye. Marriage is a talent. It's a big talent. If we went to Kwagacho, Erinde Yama Matunda, Arados in Sabatwa. Igo, if you Nyasaye, Asabi, a Carabare Moyo, Nekaronia Satra, Nebingi. Igo, Kiromonto, Montazo by Runga, Amante, but I do Baco Gossip. No, and you will stay more gossip. If it be a very young baby, you are reaching you in time to your wife, your husband. You need to have with children. Come here, go to Abana Umopira, go to Abana, say the boy don't find that. Why you only quiet? So where do you get time to gossip? So, Nyasai, Urule, Kitaranti, Chiro, Kiromonda, what the Taranta. But you are married, no other responsibility or spend time. You know, Marandi, even to be a bit of work. You know, Maurice Weganisa, besides your Kobo police, living to be in the middle of be able to you could start the Nichi Chiro to develop. Like talk on him. I can talk at the Sagucha. I can agucha, and you're into it. I can agucha, and you're into Jake Kumi. It's an to a mentor, and you're to a mentor. Wow, wonderful. You are one of servants. You have worked hard. Or again, I say, can out to it. But you are very faithful. As over Caribou, the winner say, I go transfer. The winner say, I go with Yabu, Abaili, as over with why, but I will quick Okimana, as over with you. $25 into nine kilo. Onyore kibungu mirongita na kemo. Umwana mwa abantu bonongo chali. Ebungu mirongita na kemo yata. Umwana mwa abantu oyizoga nyete bonongo chali. Yawo jeno banene na maraika mangi. All the nations will be gathered in his presence, and they will separate them as a shepherd separates sheep from goats. Igago jabos pia abantu bonsi nzinga baje so busubwaye ababeke chimboli chibe kuga no mulisa kubeka chimboli nsema yaye ne chingodi nsema yaye abatebi balia chimboli ene chingondi na chikora kana chingiya na jabanta balia baya batebi inusoa asuburutu wanya sai bwara zego na iso kurueze bikuburusu igongo ngosto amora sagia. That's what ikina kitu kwenye tenga ngochare ekaragoje awoje mubaso usimambi nanyo ntode ndete munene ngochare arangiria abantu bonse balia bali bakobe kwasa gukoriyo atabanga inwe mwabera mwakorera imirimo emiya inju umusinini na tata moiro mwando uburudu bwa kare kwa rosikuru rasukuruzu igago batabinga omwando nora omwando bano nkuba umwando naba roseti kurense bikuburuzu bono asoa umwando oiso ata ngakitoko soa igago batebiga na lengene nchara okanga nkarage na lengene nchara akubate na lenge timbwati ina lengenerango mukanga nkanyo na lenge omogeni tabwati yanga na bwato omogeni na lenge omogeni muganchika koja si nyumba yenu nkanyora suboraro ina lenge tabwati yanga mukanga nkabika na lenge murwaire mukandenda na lenge echera mugaje mugantarira ibidire biyagobo iga igonkia hotel ekanisa ikariti era sense ikariti ne bwademirimo ya yegokora asense igon tuli gotigara iga ntuli ga tuganyite torairi igo tora sense tora abakorari n'abasuma banyasa into kabako kwanya sa nintumono ujasa into kukwanya into jasa gutuma Peter umudrale chera umwana ro nyore tu onyuta marwa akachikogendie gari akapoti nale chera bu geno morore ayo komorora
Ari kwa ke no yo mo iri uma. Ya, ngaki ko ngi gali putuko utakuwa teresisi. Kwa ya na ko kuruga kwa moyo kwa moko kwa more. Na ringi ninchara. Na ringi ndabwati yanga. Unabono ikinakio kire kanisa chihanga abakristo babwate America iga no bare ukuri no bare ukuri na bagekero muti omwaka usenkabere mwe twete usangiri cyagi cyose bisangiri we chiru Kenya onye ndi abantu barabagoira Kenya abantu baewe there lots and lots of clothing chitabwadigas onye yanga kwani konye beko mwako you don't need it, take it away. Ye asa abantu ekokonya abantu igo na into ko boye abantu into to korageri abantu onye bese yatigire bese yawo nituma umuntu urunera no kuganya erinde konye abantu igo nabonye zawo tabanga ikina kirabati nabatigire tensiga umuntu nera mwamacanye umuntu orinenchara aiwe igakuri umuntu tabwati yanga aiwe umuntu oro tabwati sakorara ukiro mugani ku Kenya tabwati sakorara mubeka monyorera sakorara baka nero bwatri chingu nawogera mutakora tuwe enjikara ida andusi abantu bagite bakadusi airport Chicago bakagira bakadusi kaibe ku apartment. I'm very grateful. Abantu bagite konyu ku andusi ku Chicago butuko ku andusi baka Chicago and bakagira. That's wonderful. That's the Christian spirit. Igonare koro korero yondo boy. No ndi naenda koro yondo. No ndi koro. So we can be helpful. Abantu bari bawutanga naiga lakini bawakonya abandi. Izizo wakonya abandi baba basumbwa abantu bamwe nama yetu natuwa gitega nama yetu natuwa chandiki nama era go janyo ndibire raisi tiga era chandika. That's not the Christian spirit. The Christian spirit ne linga nyarebe abantu bagita ku ruseito mbagwa dikende nyarebe leta isuburia nyarebe leta jisani tumobekerega nera cha kuboga mabwaye mambi nere nari muri amatevinga ayentu agokonya riri kwaje ngoba de na erete kwanyo riri daito to kwaje lebe. It helps being Christian. Iko nabiye binyasaya gotebanga ekaro tuganyite como Roma nene ekine ka tuganyite ko Roma nene ntudi koba aitu itori wikaranga umanengo cyane egurube nero togo koranya saye abege nere umanya bateba iga mawateba. Then the righteous abadia abacheno bagotebe ababori ki batebe indi twakorochi ko nenchara tukakoha ukanywa umanaga batebiga. When did we ever see you hungry and we fed you, or thirsty and give you something to drink, or a stranger show you hospitality, naked and give you clothing? When did we ever see you sick or in prison and visit you? And the king will tell them, I assure you, when you did it to one of the least of these, my brothers and sisters, you are doing it to me. This is what stood. Na lengo mondoji. Lakini balimu akorere tama ya my brothers my brothers my sisters. Abakristo bali bandi mu akoreta ya mayai. Ninje mu akorere. Ekaro Paula ko demesiki yangu Paula asikia gonchana. Por aqui ingo na yengo. Adawde injo Kristo Nazareth kai yukeri na yengo cyane kige n'abakristo abamonte na lego tumboiga da ninje Kristo ninje Paul ninje Kristo kwa lego cyane. Paul was shocked. Nga abatogo korera tuli na barabu nabwo na butogo korera inyasaye kore moya na abana baye igwa korera abana baye igoba koreto omogoko ase
aso muy bulioy ekero ko jora abana be friend yao usabana abana babairi ba mamanyine ogendo banyore kwa banyote ya ngakubokara ntumunyo chaiga abana bakwena bate twanyore we been so and so he knows you and to aragira the parent feels good mwako ndo inama abana bane injara yaje kubaita onyita inyere bo banyo so it creates your good feelings igo onyoto korera abegeni bandi na bali banda batali abegeni ebagwa kambi yemono ogosika no banene kwagenda sinyesa they bring glory and honor to Christ abana aba bane barase sintigetega nkogera bari nakwanu buyikera bakoro buya bwabo okko inerense temo ya kabiri twayoranga nga kitoko umerana na Nyasaye nga kitoko eroberia erinde tumerane na tumerane no maneno ito ebintu na bibitogo kora kero tukanyitoma nago emanengo cyari nekera gucha nagambye abantu bose abatanne abandi bali banda batayino yenda so liyera lyomuliro uzira kwagana kale ikyara mwanyo lete ebintu bino mongeti mu cyari abantu bane iyo tugusabanga gitole moyo tuli bona corona bune yiri Nyasaye friend yane tukwarda na kiomane takora turangiri bwangu corona yitare kwa ngakitokwa yira muranga kiwotwa yiri kuruga kora menye turanse ningire tigatora no bukimambora tigatora ni kora pekomonwa toye kero kuturangira akiri kora turangira to kan na kuturangira na to woche igo amakaya turi moyo ama ke turi miaka ya tinkumanya binengania no kwa miaka ya bere mengi akira Nyasaye mbiye mono ne matukari atigarete koroko wanja kwaye bune anyino buna muriakali itaya etuki itaya ore amakutanaro umwe koma chinu na kwatiri bagaso umugwao ko gambarase aso umugwao ne na kiri kwa nyoride nkokora kore mere endo kende umuntu mataye igwe 22 ngotebere umuntu ukiteze nyumba y'inyangi atabwati yanga y'inyangi bakachikwa era gacho busata bwati yanga y'inyangi umana kagweta kumuri ngandangwa abageni bana bakira akanyoro umana bwate utabwati yanga kubunga kuhaika umuntu yatanga tayira nereti akatsinyi kweraniri ekera arasa abantu banda atabwati yanga y'inyangi igo buna begeni yanga yitu te ma etware ekamoa kita yo komando kuna bageote yanga yitu oborongo bwa Kristo Yesu bolitwa airwe ende bolitwa bareirwe ende tomenyo so borongo boli Nyasaye atoire kwetera so mai komacheni igaragocha anyore nturinde na twate anyore nturinde anyore moyo turi ubu magwito bubu Kristo bwa anyore moyo buli no man no waje ko exam no man to ko stay yora mo ngai no mo everything o man igo na nyurwa egwiketing na nyurwa o mbalere o market taigo ku market boy is faithful and yakora una obonene bwaye bole eberi twairwe ibitaranda twairwe emema twairwe responsibility twairwe aseganisa na sense tokora korengana no nichinguri chitu linya zato irinde torete otogigwa aserieta lya Nyasaye no bali twateba umwarimu ina nate bolenged master akabeseke school yosbi no gare go account for abantu batokiye master kitoki vinaisano igo asense yao tokojora chisukule chiokina corruption is the biggest issue in Kenya. Lakini umanye kumanyanga 86% ya abantu bari Kenya n'abakristo. 86% is shameful. Abaisilamu bari 15 or 18%. Igabantu corruption
engineers na bakristo. It's very shameful. Very shameful. We bring dishonor to Christ. Lakini watu wakingamba faithful. I know a few. I met in I met oyo magaringi big managers a corporation. Ngoji weto ntabe tusuti nganga umuntu ngoji yomana na. Omane no is busy working. Omane no umuntu mya. Gendonge kera mweta tamanyi. Go wait wow, this man is good. This man is an elder in my church. And he lives with integrity. He brings honor to the glory of the name of Christ. That's the responsibility. While we are waiting. We are waiting to see the Lord. Like in idle. Idle. The idle mind is a workshop of Satan. He went to the idle. We are busy. We are blessed. Kita jinjing tu buat. Kero modra buat dengan tiga akor. Orang tu buat dia meremo. Orang yang kore nda buat koro bau. Kuajir korungka. Buat kore lena buat koro biya. Pasti dia megane miya ya Biblia. Pasti megane miya asing nuna menjadi apa tu orang macam. Oh grandma. Nampak kau ni ke? Grandpa did like this. Ngai mau give them wonderful stories. Babe como que só tomar ele nyasai. Babe como que só some school ya. Bakore umwaki basome babe ne fight. So this is the responsibility we have. Una begi. Nei lero ekubungu kirikia leo tebana. Mwebe kange prepare to meet the Lord. Ekero managocha anyore ntorendete. We have enough oil burning in our lamps. Etori asebi asara bianya sa entori gochegia abandi entori kubaka entori kubalina kiri kubwenda kuba due onyina ye manage ka abantu misara budi bwenda to biya make sure abantu mbabwate misara yabe iri accurate iri deserving onyina ye gure misara irayo tabanga emazara di abantu bamentwe iri nene banyarengente bagone barabo. You care for the people. You care for people. This is what we are waiting. When we are waiting to meet the Lord, this is even if Kora. That's what we wait to guess. Nobody mobile. It will have it. What was in work on it? As I want the band, and the woman will come on the so we mobile. I can walk and take here about the bus in the kid. You could go and call your sasso. Omane nje kwa ngete libagelimo ngabera iga na konya abantu it brings joy ende kara mona uturusia atobeke ase uburuti bwaye wakari na kare turabe no magoko no marembe tukwane tutugirire yesa ubugima bwitu bwese ya satu sini ma tinkurigire ende ensemen emo yukweveka komaranya sai. May God bless you. Ya tusabelinga mananya sai. Lingana liao nelikia. Lingana liao igoli neli no rumono. Amangana obegeta selingana liao na mangi. Na tuigeta ntogo kora. Lakini tuakundele make aliago tuibekanga ago tusegeta. Una toko menyo obogimo bobo Kristo gitole moyo bona igasa obogimo bobo. Tokonye omoika amenya asituri butambi. Kitaranta gwatoire tuchikorere emirimo asikerase asichinka chitu ase kanisa na ase gwatoire asobokorere kwito awa ase emirimo itogokora so bunyagitari so bunazi so bu accountant so bu kirase abegin watubikire kirase agwe story igato tokonye to babigin wase kitaranta chitu chose egerogocha yo chitu cha mentiki kirete otogo konna siriteria nabali batwetane bano kugania aho tubakonye tubamaje banywe tubachanga babeke tubaendagira bakoria asiba batabwate sibakorara tubaye bagaba asibakorara iyo uwegeni kwitu bobe bobo mumusoma nasi asense yetu biyamana soko weri girito ende biyamana soko tusegeta na gotobo bugwi
twasaba sietu masolito. Amen.